Ethi umtshato utheni? Jonga, xa ungekatshati, I don't apologize about this, andicela uxolo ngale ndizayithetha. Xa ungekatshati uzama kangangoko ukuziqoqela umtshato. So zonke izinto ocinga into yobana amadoda awazifuni, noba zikhona, kuzinyathelela phantsi, uyazifihla. Ubomi bakho while you are single is a cover up. Ufihla ubuwena nakumamakho nakutatakho, ufihla ubuwena in your friends, among your friends, ufihla ubuwena everywhere you go, because you are living obubomi of getting yourself ready for marriage, and une-perception onayo yokokubana emtshatweni kufuneka uba ube ngumntu othile ukuze uthole. Uyimasterishe ke leyo game, uyimasterishe uyigqibe, afike umntu akubona uba, ha, hayi, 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 intombi kanantsika, yintombi le right for umtshato. Kanti akayazi uba umhla kwavela the real person, umhla wamtshata. Yile nto umfazi xa engenzi kakuhle emzini or indoda ingamphethanga kakuhle umfazi, athi umzali, "Ayifani nomntanam le nto uyithethayo." Kutheni zathi ayifani nomntanam nje? Because lo mntana kudala ezifihlile into ayiyo. Umtshato is a place of freedom, indawo yenkululeko. Umtshato yindawo apho khona sikubona for the first time ba usisigebenga sendoda ekhohlakeleyo, arrogant and selfish, sikubona emtshatweni. Before umtshato, oh lovey, I love you, ufana namanzi ahla ezindongeni zase ngelo xesha kusayiwe emtshatweni and akakathethi ufuna umtshato, qha sekukhona le nto niyadeyitha. Amen. So ngoku uzama umpha amazwi akubona uba indlela olunge ngayo. Ulavi khange, in the middle of the night you were the first person who came into my mind. Qala weqatha wena nje, ndisothuke ethongweni. Ufike nincoma, ufike lusisencoma le ndoda ngento ezingekhoyo. Just brilliant, yazi. Zange nombona umuntu obright nje. Kanti unabhali wendoda, sisitenge sendoda qha. Ufuna ukuthi, "Will you marry me?" Amen. Nice sisi, nice man. Batshata. Ukutshata kwabo, uthi usisi, "Nci, wandiweza, ndafika apho bendisiya khona, ndayifumana inkululeko, xa ke ndibe ndim." Before nitshate zange umve esithi fuck off, but nitshatile, asuka fuck off, man. Huh? Hey, hayi bo. Mhla nitshata zange ibe khona into evela lokokubana ndakukuqhwaba, ndikukhabe, but xa nitshata uve le nto ndithi ndakukhaba, and ayithethe nje isuke wa ngempambo sele wile umfazi, ndibeke isandla entanyeni, ndakwenzakalisa, anzakalisa, agqiba isuke jonge phakama sisi, hayibo sisi, yele kusani esi ndisitshatileyo. The problem is umtshato has the potential to reveal ukuba uyintoni na.